kodwa kwafika ilizwi Isaya elithi yena unyana samnikwa uthina unyana umntwana uzelwe. That means his name was Emmanuel, but ukhona umnyana enizamnikwa. Then uJohn kufuneka baptize unyana ozelweyo, so athi kufika unyana esimnikiweyo. Now uYesu unyana ozelweyo died on the cross. He was buried on the grave, but lo simnikiweyo Holland is key, because lo simnikiweyo akafi. Wabuya lo simnikiweyo wazovusa luzelweyo, wathi indlela yethu ayiphelele engcwabeni. Now uthatha isitory samnyameka usibambe kwinto ethi ndinamandla agqithisileyo ngoba ndingenwe nguYesu ngayongeniweyo, ngoba wangenwa kwavela ivoice ethi this is my son, listen to him. Whenever he speaks true what he says. That's why uMary xa eqhobosha akathi kuYesu ambakwenzi ofuna ukuyenza, but uthi konke akuthathaze nikwenze ngoba he is the man of the word, and whatever he has said iza kwenzeka. I so wish abantu baka understand kwinto ethi lunga phakathi kungena yena but naye ungeniwe amandla noma unganohlula unohlukana naluzelweyo uzawusola ukhopha ndimnikiweyo ngoba ndimnikiweyo akawuntanga yamagqwili ndimnikiweyo akawuntanga yasinadibana naso. And number 2 ndimnikiweyo akakhutshwa ngabile mali kwam uhlala ndingenayo uhlala ndingadlanga ngoba ndimnikiwe. Number 2 ndingamlahla yena lo uzelweyo ndihambe ndiyongena etyoleni kodwa ndimnikiweyo noba sendiphalele uphindathi buya ungalahleki kunondoda engene kum ndinikiwe. When you look at me, so to my level when I go, ukhona ibiza befundisa ibiza badlalo ngithi bathula makasebenzeni lo samnikwayo ngoba lo luzelwe uyahlula uyazufa ngoba yena umsebenzi ufeni zona uyafa luzelwe asa operate ngosengcwabeni bo sasihamba ngalo phela ofukani. That's why Paul athathi nothi kelumas kasi lo wangwaba ngoba ndasiseni nalamandla alosimnikiwe. There is power kulosimnikiwe. He is the man, not that you lie.
umntwana simzalele. Cela uthi bayambuza wenzani kula cawa asa-operate ngonyana sesihamba ngomntwana si-operate ngonyana lebibadla lasemonti asa-operate ngomntwana sesihamba ngonyana ixesha lomntwana lifika liyime engcwabeni. That's why uMary kwenzeleke vuka ekuseni eyoconfirm umntwana use-right. Wafika ekuseni uMary to confirm intoba umntwana use-right. Kabafikayo baphandla unyana wathi nimfunela nimfunela